Juulleriartuinnaleqaaraasiit kanalinnut tikilluarit. Ja, immiussisarnera qaqqitigeertorujugaluarpoq kisianni una adventip aallaqqaataani aappaanut pingaarnersoq sisamaani videomik saqqummersititsiga naluara. Allanut saqqummersitsissanerlunga kisianni neriuppunga ukua nuannariumaarisi saqqummertussat. Taava ja, juullerpalaartumik pinnersartarneq aallartippoq. Immaqa ila juullerpalaarujussuanngillat kisianni una ullumikkut juullerpalaartorujussuuvoq glamisorujuulluni qalipaatillu taakkua juullerpaluttuut atorlugit. Ja, neriuppunga isiginnaarluarumaartusi, nuannarinngitsiuk likerisiuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ja, aallartinneqarta. Takusinnaasartut qallukka peqarpakka, qallunut atortakka taakku ulluinnarni atuinnarpakka powderit Sleekiminngaanneersoq. Ja, taava isikka primerlugit aallarteqqaassaanga una atorlugu. Maybellineminngaanneersoq Superstay Full Coverage Under Eye Concealer, under eye-nut isit ataanuugaluarpoq. Kisianni qalipaataa qaamariarmat maani qaamavallaalaarama uannut, una Light 15 atussavara primerlugu isikka. Taava concealeri settissavara una tapernikoq Rimmel Londoniminngaanneersoq Stay Matte Powder Transparent atorlugu. Øjenskygget pingasut, øjenskygge palette pingasut atussavakka uani. Kisianni qalipaatit tamaasa pigigakkit øjenskygge palettemik ataatsimik atorniarigit taamannak. Uanga taamaannginnama pigisakka. Taava ukua atussavakka, una siulliutissavara. Morphe 39A. Una qorsorpaluttoq Fickle. Taanna maanga saavanut initsillugu. Qalipaatit initsiffigerusutaannut initseriarlugu. Sinaatungaa sallaatsumik blenderlugu. Taava qalipaat initseqqillugu suli sakkortutinnerusukkakku. Taava blendeqqittariaappat blendeqqillugu. Qalipaatit tulliit atugassara uangaanneerpoq. Jeffree Star Blood Sugar Palette una Fresh Meat atorlugu. Taanna uunga sinaanut initsillugu. Taamatut aasiit initseriarlugu qalipaat blendigassaappat blenderlugu, taava qalipaat taanna imaluunniit øjenskygge naammagilernissaattunga. Taava taarsisinnerulaarniarlugu manna una Coma atussavara. Taava qalipaat aatsaannguaq atugassaq siuliani sinaatungaa blenditaarlugu. Taava sinaatungaa qaammartinnerulaarniarlugu una Cherry Soda atussavara. Sinaatungaanut blenderutitut atorlugu. Qorsorpaluttorlu initseqqilaarlugu. Qeqqanut naapitsillugit aappaluttorlu. Qorsorpaluttorlu. Sallaatsumik. Qalipaat qeqqanut uunga initsitassara qillulaartoq tikkusuppara. Soft Glamiminngaanniit Anastasia Beverly Hillsiminngaanniit. Una Bronze atussavara. Øjenskyggimik tigusisinnarlunga taava sprayerlugu. Taava qalipaatit sinaaniittut initseqqilaassavakka. Una initsereeriarmat takusinnaalerakku suli ersarinnerisinnaapput uku qalipaatit. Taava juulliinniariarmat taava isikka ukua taamaareertigisut suli kuultertaa sakkortunerit tikkusullugu una Tarteminngaanniit Tartiest Pro Glitter Liner White Gold. Uku qillalaartut anginertaat atorlugit qaavani initsissavara. Sinaatungaa taava salilaassavakka, piilaassavakka, Morseviitsuna makeup fjernera. Taava saattoqarama wing linerilutsinga, mascarerlunga qimeriaserlungalu. Taava uteqqilerpunga. Isikka tamaanga killeqarallarlik. Mascara atuarpara Maybelline Lash Sensational Mascara. Taava qimeriaasat ukua Starlet Lash, Luxe Lashit. Taava kiinara maanna pitsoqaaq foundationitsingalu ullumi isikka sakkortuarama taama kiinara tamarmik qalipaateqatigiitsikkusukkakku, kusanartikkusukkakku, soorlu glammiitikkusukkakku tamaat. Taava foundationitullu atussavara Maybellineminngaanneersoq Luminous Smooth Normal to Dry Foundation 125. Taava concealer Maybelline Fit Me nummer 20. Taava isikka nangeqqikkallarlugit eyelinerilaassakka, taava øjenskyggilerumaarpara setsilaariarluni isumataa eyelinerilaareerluni. Concealer setterniarlugu Hourglass una translucent setting powder Veil atussavara. Øjenskyggellu isumataa atugassara, qalipaat siulleq atugara Cherry Soda, una eyeliner qallilaaginnarlugu. Taava mascaralaassavakka qimeriat ataaniittut. Taava maanna kiinara pitsavara. Paletterlu una atussavara, bronzeritut atussavara, singersaatitut atussavara. Taava isikka una highlighteqartikkusukkakku kiinaq isinnut tulluuttunik. Oframinngaanneersoq una Glow Up palette. Star Islandili Rodeo Driveli akilerillugu atussavara taava. Taava piareeriarama uteqqikkumaarpugut. Kiinara tamarmik piareerput, isikka piareerput. Takusinnaasartugut highlighteqangaatsiarpunga. Aamma inner corner highlightitut atorpara uanngaanneersoq. Taava siggukka kisinngorupput. Liquid lipstickerlu atussavara Maybellineminngaanneersoq Superstay Matte Ink nummer 45 Escapist. Qalipaataa suli ersarissinnerusulaarakku immaqa qaammartimmilaarlugu una Sephoraminngaanneersoq Lip Stories nummer 32 Berrylicious atussavara. Mattitinnagit qillalaarnerutilaarusukkakku. Aana una inernera. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, nuannarigakkit likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit, ikiliartoraaginnaavitsigaluta taama nuannertigisoq. Ja, ullorsiorluarinali adventip aallaqqaataani pilloorit. Bye.